Consecutio temporum. Praesenti et futuro subicitur praesensu subjunctivi ubi res ad hoc duret. Perfectum ubi res confectasit. Futurum in rus ubi postea eventurasit. Ut gens nullast quae non laudet tua carmina publi. Nulla tuos versus quae non laudaurit aetas. Nulla tuas quae non sit laudatura camenas. Vidit enim quae sint fuerint, quae sintque futura. Iam scribam quid dem dederim, quid simque daturus. Dic mihi tu, quid agat, quo venerit et situturus? Imperfecto et plusquam perfecto subicitur imperfectum subjunctivi ubi de re contemporanea agitur, plusquam perfectum ubi de praeterita, futuro in rus ubi de futura, ut dubitavam ubi essem, quid fecissem et quid facturus essem? Quae sivit ubi esset, undue nisset, quo iturus esset? Scripsram cur neque darem, neque dedissem, neque essem daturus.